Okay. What's up? Sawadee Pops. Good morning, amo. Morning. Okay, mag-harvest kami ni Lola Ruth. Yan, dito sa kanyang kasoy. Kasoy ni Lola. Ayan o. Ito. Ito. Rita. Sige, panamunangan din. Ayan, Alright. Talan mo na. Sige, talnan ko lang. Oh. Rita. Napamalulot eh. Rinalo mo rin kay Bobby. Yun, Ren. Makain na la rin. Yan na, malulot na la. Lila pa niya. Lulot na la. Yun na, yung maluto. Yan. Ano? Kain pangka. Rita. Hindi pa yan. Rita. Okay, alright. Alright mga Pops. Tignan pa natin doon sa loob. Yan mo lang. Ayun, what's up? Ito mga Pops, kunin natin. Okay, dalawa. Oop. Yan, huli, Bili mo kayo. Ren. Ito pa, Pops, Yan. Yeah. Oh. Huli. Rinalo mo rin. Kasi ka yan. Ito, hindi pa hinog yan. Bukas yan, bukas. Ito, maluto ka rin. Ito pa, Popsi. Kunin natin. Okay. Alright. Dami na ba, Lola? Urichak pa nan mo rin. Dami tinturo ni Inang. Pareho lang, basta Wow. Nasaan? Ayun, sige. Kunin mo. Ito. Ayan, mo na, kain na rin. Sige, kunin natin. Ito. Up. po. Ayun. Kamaragul. Siya. Saan? Yan. Sige, kunin mo, Lola. Sige. Yan. Yan, oy! Ating po. Saan? Ayun, hindi pa hinog yan. Nasaan na? Ang dami na, Tayo, pating nga. Talulan ko na mo. Santing do. Ayun, dami, Huling. Kukuha pa tayo. Katapil na. Alright, mga Paps. Yan. Haba ng ano natin. Ito. Yan. Halo? Ito mo naman kaya. Yun, Kain niya kanya. Iya. Sanas lang na eh. Kabilis na rin. Hindi pa hinog. Sige. Yakwa. Pamalulot. Ito, nakuha yan. Ito, sige. Alright. Yan po. Wapin, makoken. Parakalda po, reta, Kanya, Bakla. Alright. Oreli po. Tako. Ano mo reta karno? Wapin, nila malulot din. Oren. Yan, may nabo yan. Ay, mamilyari Okay, yun. kuha. Ta. Walang tayo. Pala linob. Itang ka rin, reta, Tayo. Sumangid lang niya. Inimbanda kayo, po ang banda kayo. Uy. Pwede yan naman. Wapin. Niya. Rin Karakalta. Kunin mo ma. Hindi na naglag. Sali ka rin kaya mo. Kamal-malo din. Ito. Sige, samas na. May nabo yan naman. Dami. Ating pakita. Sige. Alright. Saba. Alright. Ayan. Meron tayong nakuha ulit. Ayan. Sige. Basta. Dami. Harvest, Wow. Sige. Wow. Wow.